Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall I ddod yma ger dyfron ac ni yn diolch am bob cyfle I ddod i'th di ac I wrando ar dair ac I ganu dy glodydd. Ac ni yn gweddio Dduw y bydde di yn dod lawr ein plith y tywallt ysbryd arno a nertha ni yn ein gwendid I daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 207. Dyma babell y cyfarfod, dyma gymod yn y gwaed, dyma noddfa I lofruddion, dyma I gleifion feddyg rhad. 2, dim 7 gen I sefyll i'w chanu. Mae'n rhyfedd iawn I ddweud croeso i'r gwasanaeth, achos dwi'n cymryd bod na rhywun yna, does gen I ddim syniad pwy sydd yma, na faint sydd yma, gallai fod yn gynulleidfa llawn. Dwi'n gallu gweld rhyw gysgod, mae'r haul yn llachar, mae'n ddiolchgar am yr haul, ond faint bynnag sydd yma, mae croeso I chi. Ac fe allan ni ddychmygu bod ni mewn oes o ddiwygiad ar capel mewn llawn, bydd hwnna'n hyfryd bydde. A dyna ein gweddi rhyw ddydd, a byddwn ni'n cael y fraint o weld dyddiau felly. Ond am y tro, gai ddychmygu'r peth, gan na fedrai weld dim un ohonoch chi. Ar ôl y gwasanaeth, fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrgweddi nesaf, un sy'n cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o bob mis, yn cael ei chynnal mis nesaf, Tachwedd 17, ond ar nos Iau. Ond nos Iau yma, sef y drydydd nos Iau o'r mis, fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth diolchgarwch am hanner awr 7 yma yn y capel ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3 ac eto fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu yma. Felly mae'n braf ein bod ni'n cael 2 oedfa'n agos i'w gilydd. Fe iddo fel rhyw fath o Sul estyngedig, felly nos Iau ac yna pnawn Sul fydd yn pregethu 2 waith I ni. Nawr wrth i'r casgliad gael ei chymryd gen I ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 292, hwn ydy'r dydd o ras ein Duw, 292.
Gyda ein darlleniad o'r actau, llyfr yr actau, benod olaf yno, 28, penod 28. Cyn dechrau'n adnod 16. Actau 28, cyn dechrau yn adnod 16. Eithir pan ddeithom i Rifain, y cynwriad aroddes y carcharorion at ben capten y llu, eithir cynhadwyd i Paul aros wrtho ei hun gyda milwr oedd yn ei gadw ef. A digwyddodd ar o trydiau alw o Paul ynghyd ar rhai oedd bennaf o'r Iddewon, ac wedi iddynt dyfod ynghyd y fe a ddywedodd wrthynt, ha wir, frodyr, nawr wnaethum i ddim yn erbyn y bobl, na defodau y tadau, eto mi aroddwyd yn garcharo ar o Jerusalem i ddwylo'r Hufeinwyr. Y rhai wedi darfod fy holi a fy nasent fy ngollwng ymaith am nad oedd dim achos angau ynof. Eithir am fod yr Iddewon yn dywedyd yn erbyn hyn, mi yrwyd i apelio at Gesar, nid fel petai gennyf beth i achwyn ar fy nghenedl. Am yr achos hwn gan hynny y gelwais amdano chwi, i'ch gweled ac i ymddiddan â chwi, canis o achos Gobaith Israel ym rhwymwyd i ar gadwyn hon. A hwythau ddywedasant wrtho, ni derbyniasom ni lythyrau o Judea yn dy gylch di, ac ni fynegodd ac ni lefarodd neb o'r brodyr a ddaeth oddi yno ddim drwg amdana ti. Ond yr ydym ni yn deisif cael clywed gennyt ti beth yr ydwyd yn ei syniad. O blegyd am y sect hon, mae yn hysbys i ni fod ym mhob man yn dywedyd yn ei herbyn. Ac wedi iddynt nodi diwrnod iddo, llawer a ddaeth ato ef i'w leti, i'r rhai y tystiolaethodd ac yr eglurodd y fe deyrnas Duw, gan gynghori iddynt y pethau am yr Iesu allan o gyfraith Moses a'r proffwydi o'r bore hyd yr hwyr. A rhai y gredasant i'r pethau a ddywedasid a rhai ni chredasant. Ac a hwy yn anghytun a'i gilydd, hwy am y dawsant wedi Paul ddywedyd un gair. Mae da llefarodd yr ysbryd glân trwy Eseas y proffwyd wrth ein tadau ni. Gan ddywedyd dos at y bobl yma a dywed yn clywed y clywch ac ni ddeallwch, ac yn gweled y gwelwch ac ni chanfyddwch. Canis brasawyd calon y bobl hyn, a thrwm y clywsant a'i clistiau, a'i llygaid ag easant, rhag iddynt weled a'i llygaid, a chlywed a'i clistiau, a deall ar galon, a dychwelyd ac i mi ei hychau hwynt. Bydded hysbys i chwi gan hynny, anfon iachawdwriaeth Duw at y cenhedloedd, a hwy a wrandawant. Wedi iddo ddywedyd hyn, yma dawodd yr Iddewon a chanddynt ddadl mawr yn ei plith, a ffola ar hoes 2 flynedd gyfan yn ei di ar drethol ei hun, ac a dderbyniodd bawb ar oedd yn dyfod i mewn ato, gan bregethu teyrnas Duw, ac a thrawiaethu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist, gyda phob hyfder yn ddi-wahardd. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod a'n mawl a'n deisyfiadau. I ni'n ddiolchgar i ti o Dduw bod yr hyddid gennym a'r hawl i ddod ger dy fron. Yn bechaduriaid, yn rhai sydd yn crwydro yn aml, i ni yn dod ger dy fron trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn gallu dod yn hyderus hyd yn oed. A rhywbeth nad yw'r byd yn ei ddeall, ein bod yn gallu dweud y fath beth, yn ei balchder hwy y byddant yn ein cyhyddo ni o fod yn falch, ein bod yn dweud, ein bod yn dod yn hyderus. Ond o Dduw, dim ond yn hyderus mae modd dod, gan ein bod yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ond eto gyd yn hyderus, i ni'n dod hefyd yn grynedig ac yn llawn parchedig ofn, yn ymwybodol ein bod yn dod ger bron yr holl alluog Dduw, dy fod ti yn berffaith ac yn lan ac yn bir, ac felly o Dduw yn dod yn crynu ac yn ofnus, ond eto yn hyderus gan ein bod yn dod wedi'n golchi'n llwyr yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn y modd yma i ni yn dod, ac yn gofyn i ti i drigarhau wrthym, ac i ddod i cyffwrdd â phob un ohonom yn unol a'n hangen. Ni'n ymwybodol bod ein anghenion ni yn amrywiol o berson i berson ac o amser i amser. Ac o Dduw, i ni felly yn gofyn i ti trwy'r ysbryd glân y byddi di yn ein cyffwrdd ni ac yr un dwy'n yn agosach at y ti dy hun.
I ni yn cyflwyno'r rhai hynny sydd erioed wedi dod yn agos at droed y groes, y rhai sydd yn galed yn eu heneidiau, rhai sydd wedi troi cefn yn llwyr ar dy bethau di, ac falle nid yn weledol ond yn eu cylonau y maent yn crwydro ymhellach ac ymhellach o sil i sil. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y byd ysbryd i ar waith, yn ei cyffwrdd hwythau hefyd, i ni yn gwybod mewn eiliad yr wyt ti yn gallu trawsnewid enaid, yr wyt ti yn gallu trawsnewid cenedl mewn eiliad, fe all y sil yma ddiweddu yn wahanol iawn i'r modd y dechreuodd. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y bydd y sil yma yn gorffen, y bydd yr haul yn machlud mewn ffordd y bydd ein gwlad ni wedi trawsnewid o'r hyn yr oedd pan y cododd y wawr, yr haul yn ystod yr oriau man y bore. I ni yn gweddio Dduw cyn iddi dywyllu y bydd na newid mawr ar fyd yn ein cenedl ni unwaith eto, y byddi ti yn gweithio yn rymus, y byddi ti yn dwy'n pobl at y ti dy hun. O Dduw, i ni yn gofyn i ti faddau ni, efallai nad ydyn ni yn dod yn ddisgwyliedig o sil i sil. Efallai nad yw'n disgwyliadau ni yr hyn y dylsent fod. O Dduw, rho'r disgwyliadau hynny ni, i gredu yr wyt ti yn Dduw sydd yn gallu gwneud yr amhosibl, ac yr wyt ti felly yn gallu dod a gwneud pethau mawr, pethau rhyfeddol yn ein plith. Felly o Dduw tyrd, i ni yn gofyn am ein hoedfa ni yma, i ni hefyd o Dduw yn gweddio os mae hyn yw dywyllus y byddi di yn dod i lawr ac yn bendithio rhyw gynulleidfa arall mewn rhyw gapel ffyddlon arall yn unrhyw rhan o'r wlad o Dduw. I ni yn gweddio y byddi di yn dod i lawr yn nerth yr ysbryd glân. Hyd yn oed mewn rhyw wlad ymhell i ffwrdd o'r wlad hon. I ni'n meddwl am y llawer, i ni'n adnabod sydd yn ymgynnull ynghyd ar y sil yma. Pobl ffyddlon i ti o Dduw sydd yn blant i ti, yn gweddio byddi di yn ymweld â hwythau hefyd, ac y bydd y drigared di yn dod i'w plith, y byddi di yn ei bendithio nhw ac yn calanogi dy bobl. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gweddio ar i ti ddod lawr a bendithio'n hamser, diogelan hamser, cadw ar un drwg i ffwrdd. Ni yn gweddio bydd y cyfan y bydd yn digwydd yn yr oedfa hon, yn dy anrydeddu di, yn dy ogoneddu di, ac y byddi ti yn blest ar hyn yr wyt ti yn ei weld a'i glywed. Tyrd felly gad i ni deimlo dy bresenoldeb yma yn ein plith. Bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni emyn rhif 671, 671, bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o newydd trwy'r holl nefolaeth lu. 671 gewn ni sefyll i'w chanu.
testyn o lyfr yr actau 28 ar 20 adnod 20. A mae'r achos hwn gan hynny y gelwais amdano chwi i'ch gweled ac i ymddiddan â chwi canis o achos Gobaith Israel rhwymwyd i ar gadwyn hon. Yn aml dwi wedi meddwl y cwestiwn yma ynglyn â'n hoedfa ni yma ar bynawn di Sul ac yna'n hoedfaon yn y bore a'r hwyr hefyd ar y Sul ac unrhyw oedfa arall yn ystod yr wythnos. Beth yw pwrpas ein cyfarfod ni yma heddiw? Pam i ni yn cyfarfod o Sul i Sul? Falle bod rhaid gofyn beth yw pwrpas unrhyw gynulliad o bobl, a falle bod hwnna'n help i ni i ateb y cwestiwn pam i ni'n trafferthu i ddod i'r cwrdd. Ac efallai byddwch chi'n gweld e o dro i dro, chi'n gweld rhyw gynhadledd gwleidyddol. Ac pam i bod nhw yn dod at ei gilydd? Ac yn y byd gwleidyddol yma. A siwr o fod, eu pwrpas nhw yn dod ynghyd yw i wthio eu syniadau nhw, ac i rai yno o'r gwleidyddion mwyn gwella eu safle bersonol. Dwi'n siŵr blynyddoedd yn ôl mi roedd gwleidyddion yn credu rhai pethau. Erbyn hyn mae'n ymddangos fel bod gwleidyddion yn credu ambell i beth cyn belled y byddant yn cael y bleidlais. Felly mae fel beth nhw eisiau gwybod beth mae'r bobl am ei glywed y mwyafrif, ac yna maen nhw yn rhoi hynny yn eu haddewidion nhw, ac yna gan amla yn mynd ac yn torri'r haddewidion. Ond efallai mwyn cael eu safle nhw wedi gwythio yn bersonol, mwyn cael statws a phŵer. Ond i eraill, efallai bod yn wir, bod na rai, tybion ni bod na rai gwleidyddion yno mwyn gwella ar elfennau o'n gymdeithas ac ei bod nhw'n dod at ei gilydd i cynadleddoedd nhw a'i cyfarfodydd nhw mwyn gwella cymdeithas. Falle pan i chi'n edrych ar gryfyddau y byd, pam bod rheini yn dod at ei gilydd yn ei amryw hadeiladau crefyddol, yn ei llefydd sanctaidd bydden nhw'n ei galw nhw, pam bod nhw'n dod at ei gilydd, ac fi'n siŵr byddai modd treulio lot fawr amser yn dadansoddi y rheswm mae'r pobl yma sydd yn mynd i'w mannau crefyddol eraill yn dod ynghyd, ond falle gadael hynny am ryw gyfnod arall. Ond efallai edrych ar materion sydd yn agosach ad adre. Pam fod capelwyr yng Nghymru yn cwrdda ar y Sul? Pam bod nhw'n trafferthu? Pam bod nhw yn mynd i'r ymdrech o fynd i'r capel? Cofio cael sgwrs gydag unwaith ac yn dweud, dwi ddim yn synnu nad yw'r ifanc am fynd i'r capel os mai dyna sydd yn cael ei bregethu. Dwi'n yn gwybod os ydw lawr yn dda iawn. Ond o'n i'n dweud, pam bydden ni eisiau mynd i'r capel i glywed na? Eistedd am awr, pan gallen ni fod gatre yn rhad i fyny yn gwylio rhyw gêm ar y teledu. Pam bydden ni'n trafferthu dod i'r cwrdd? Beth yw'r pwrpas? Ydych chi'n beio nhw am beidio dod i'r capel? Ac felly mae'n aml iawn pan yn mynd, falle yn gyrru, dwi'n mynd heibio ambell i gapel ar y ffordd yma, neu beth bynnag, neu teithio trwy Gymru, ac ysewch chi lan yr A470, be welwch chi, mae yna rhyw arlunydd wedi wneud lluniau mas o collage, mas o gwahanol bethau o'r holl capeli ar hyd yr A470. Tybio ni fod y mwyafrif wedi cael. Ond os na rai dal ar agor, pam bod nhw'n mynd i'r cwrdd? Pam bod nhw'n mynd i'r cwrdd? Beth yw eu pwrpas nhw? A byddai ddiddorol gwybod beth chi'n rhoi rhyw arolwg ac yn gofyn i bobl i ysgrifennu lawr pam trafferthu mynd i'r capel. Ac siŵr o fod, mi fyddai ni'n cael amryw ateb. Mi fyddai rhai yn dweud, wel, i ni'n credu bod na rhyw fath o dduw yn bodoli, ni'n meddwl bod na dduw, ac fe ges i fy magu yn mynd i'r capel, a'i fod yn beth da i fynd i'r capel. Dwi'n credu dyna'r lefel byddwn ni yn ei gyrraedd. Siwr o fod tybio ni, dyna beth fydd y mwyafrif. Hyd yn oed, darlithwyr yn y llefydd fwyaf, yn y colegau mwyaf enwog y byd. Mi fyddwch chi'n cael rheini. Mi fyddwch chi'n cael doctoriaid mwyaf clyfar y byd sydd yn mynd i'r capel efallai rai o nhw. Mi fydden nhw'n dweud rhywbeth fel hyn. Wel, ges i fy magu i fynd i'r capel, a dwi'n credu siwr o fod bod na dduw, dwi ddim yn gwybod, ond bys ni'n credu bod na dduw, dwi ddim yn gwybod. A dyna fe.
dyna sail nhw, dyna pam maen nhw'n mynd i'r capel. Mae'n beth da i fynd, pan mae cyfle i fynd, dyna beth i ni wedi gwneud fel Cymru i mynd i'r capel, i ni'n enwog am fynd i'r capel. Ac felly dyna beth byddai'r lefel rhai o'i hatebion nhw. Mi fydda eraill yn dweud, ni'n credu bod na ganllawiau yn y capel sydd yn dda i ni. Ac os ydyn nhw'n credu mewn Duw, falle bydd rhai ddim, rhai yn, ond dwi ddim yn siŵr, ond mae dyn nhw'n meddwl, wel, mae Duw wedi dweud wrthyn ni yn y Beibl sut i fyw. Ac felly na pam dwi'n mynd i'r capel, achos mae'n beth da i wneud, ac fe glywa i sut ddylwn ni fyw. Ac felly fedrai fod yn help, mae'n beth da i wneud. Dyna pam dwi'n dod i'r capel. Mwyn clywed y pethau yma ar sut i fyw. Mae'n anodd dweud gyda'r rheini, ydyn nhw'n credu mewn nefoedd? Mae'n anodd dweud, o'r capelwyr Cymraeg, nawr, ni'n sôn am crefyddau'r byd, ni ddim yn sôn am unrhyw beth arall, ni'n sôn am y capeli sydd yma yng Nghymru. O'r rhai sydd dal i fynd i'r cwrdd, ydyn nhw'n credu yn gyda bod na Dduw, ac os ydyn nhw'n credu, sut fath o Dduw maen nhw'n credu mewn, ac yn olaf, ydyn nhw'n credu fod na nefoedd, ydyn nhw'n credu yr ewn ni i'r nefoedd ar ôl marw, ydyn nhw'n credu ar ôl yr anadl olaf, fe fyddwn ni'n cael ein codi i fyny'r nefoedd, ydyn nhw'n credu na. Dwi ddim yn siŵr os ydyn nhw. Siwr o fod nhw ddim yn gwybod. Maen nhw'n credu falle fydd na, achos sa'n ni'n siŵr am y peth, ac felly ni'n meddwl, wel, os na, fe driai fy ngorau, croes i bysedd, cyffwr pren, ac fe fyddai yn mynd i'r nefoedd achos fe Duw yn hapus a fi. Dyna'r lefel i ni'n sôn amdano. Ond dydw i ddim yn siŵr os ydyn nhw'n credu bod na nefoedd. Oherwydd os ydyn nhw'n credu bod na nefoedd, ydyn nhw'n credu y bydd pawb yn mynd yno. A wedyn mae problem dyn nhw. Achos wedyn ni'n mynd, wel, na, achos mae'n nghymydog i, dwi ddim yn mynd i'r capel, achos dwi yn mynd i'r capel. Os dwi ddim yn mynd i'r capel a mynd i'r nefoedd, pam dwi wedi trafferthu mynd i'r capel? Fy holl fywyd. Dwi wedi colli mas ar yr holl bechod yma. Nag yw hwnna'n bwynt arall? Sawl un ohonoch chi fan hyn sydd yn meddwl bod chi wedi colli mas ar bechodau'r byd. Os ydych chi'n meddwl, des i'n Gristion tra'n ifanc, ac dwi ddim wedi cael cyfle i fynd i'r byd ar ran foesoldeb a'r meddwdod, os ydych chi'n meddwl fel yna, dydych chi ddim wedi ddeall yn addo. Dylech chi fod yn ddiolchgar eich bod chi wedi cael eich arbed o'r pechodau hynny. Ond ydych chi'n meddwl felly, ydych chi'n meddwl, ydy'r capelwyr Cymru heddi'n meddwl, yr rhai yma, yr un sy'n byw drws nesaf fi, saf erioed wedi mynd i'r capel, mae wedi bod yn y dafarn bob penwythnos, ac os eith nefoedd, wel, fedrai ddim credu'r peth. Ac felly, ble reith e? Ble fydd hwnnw'n mynd ar ôl marw? Ac wedyn mae problem gyda'n capelwyr Cymreig ni. Achos dydyn nhw ddim yn credu mewn uffern. Ac felly, maen nhw'n gorfod neud rhyw athrawiaeth newydd i fyny o rywle, maen nhw'n gorfod chwilio ar ysgrythyr, wel, dyn nhw'n boddran chwilio ar ysgrythyr, maen nhw'n neud e lan, maen nhw'n dweud, wel, os bydd na bobl fel rhai llofruddion, a lladron yn dod, a pobl sydd yn treisio ac yn gas ac yn ofnadw, a'r pobl yma sydd yn llawer iawn o bobl, wel, fydd reina yn diflannu. Fydd dim byd yn digwydd iddyn nhw. Ac i'r ni sy'n mynd i'r capel, fe fydd Duw yn ein croesawu ni, dwi'n meddwl. Dyna lefel ein crefydd ni, greda i. Mae yna eraill yn credu mae pwrpas dod i'r capel yw rhyw fath o yswiriant ysbrydol. Rhyw fath o, wel, os na, yna fyddai'n oce. Fyddai'n iawn. Neu falle ar lefel ein dyletswydd moesol i wella'r byd. Chi'n meddwl mai dyna lle gorau i wella'r byd yw trwy fynd i'r capel. O leia, fyna, os a i'r capel, fe gai glywed e. Pam mynd i'r capel? Glywch chi fe yn yr ysgol, credwch i fi. I ni'n dysgu yn ein gwasanaethau ysgol ni bob dydd, o bob gwasanaeth sydd yn digwydd yn yr ysgol. I ni'n dysgu moesau i'r ysgol. Peidiwch a bodra mynd i'r capel i glywed am foesau sy'n eisiau chi gwastraffu'ch sil, gewch chi glywed e yn yr ysgol. Mae'r ysgolion yn dysgu sut i fyw. Dyna pwrpas yr athrawon, dysgu addysg iddyn nhw a dysgu sut i fyw. Felly pam i chi'n trafferthu dod i'r capel? Pam fod capelwyr Cymru yn mynd i'r cwrdd? Wel, fe ddwedodd chi pam fe ddylsech chi fod, ond dwi ddim yn deall pam bod y mwyafrif o Gymru'n mynd. Achos os mae nid dyma'r ateb, dwi ddim yn gwybod pam maen nhw'n mynd. Dyma'r ateb. Am yr achos hwn gan hynny y gelwais amdano chwi i'ch gweled ac i ymddiddan â chwi canis o achos gobaith Israel ym rhwymwyd i ar gadwyn hon.
Dyna pam i ni yma, o leia. Lla ddim meddwl am ddim reswm arall, os i chi yma i ddysgu sut i fod yn well person, greda i, gallai rwy'n arall dysgu hynny i chi. Dydy ni'n dysgu moesau, bod moesau yn dod mewn i'r pwnc rhywle ar hyd yr bregeth, falle ddim, dwi ddim yn siŵr os i ni yn dysgu moesau. I ni am dysgu chi sut i fyw yn dda, ond yr hyn i ni'n ei bregethu, tybiwn ni petai rhywun yn dod i'r oedfa yma yn y capel yma i glywed, glywon ni am foesau, wel falle fyddwch chi yn ei glywed ond bydd yn anodd i glywed achos y prif neges i ni'n dysgu chi yw Gobaith Israel. Dyma pam i ni'n pregethu yr Efengil. Does dim dewis. Does dim dewis gyda ni. Rhaid i ni gynnal oedfa. Does dim dewis gyda ni i ohirio'r oedfa ar y sul pa mae'n bwrw eira. Bydd na lawer yn meddwl, mae'n bwrw eira, cyfle i ni ganslo'r oedfa. Dydyn ni ddim eisiau gohirio'r oedfa. Dydyn ni ddim eisiau dweud, wel, does neb wedi dod heddi, felly newn ni beidio cael cyfarfod, newn ni esgusodi'n hunan heddi, neu dwi ddim yn teimlo'n dda iawn heddi, felly na i aros gatre, neu beth bynnag yw a chwilio am esgus drams. Does dim dewis gyda ni. Dyma pam i ni'n pregethu'r Efengil, nid i leddfu cydwybod, nid i wella cymdeithas o reidrwydd dyna be fydd yn digwydd, ond nid yna'r pwrpas, dyma yw'r unig gobaith sydd i ddynol ryw. Dyna beth mae Paul yn dweud. Dyma pam i ni'n cyfarfod o sul i sul Gobaith Israel a Gobaith Cymru. Dyma yw eich unig gobaith chi yn y byd yma. A mae hwnna eitha pwysig yn dweud. Dyna pam mae capeli wedi cael ei adeiladu ar hyd a lled yn gwlad. Nid i wella safon y canu, nid i gynhyrchu corau hyfryd, a ma gan Gymru corau hyfryd, ac dwi'n dwlu gwrando ar bob un ohonyn nhw. Ond nid dyna pwrpas y capel. Nid pwrpas y capel yw wneud y plant ni'n blant gwell, ac i wneud yn ysgolion ni'n ysgolion saffach. Pwrpas ein capelu ni yw i gyhoeddi am Gobaith Israel. Yr unig gobaith sydd i ddynol ryw. Yr unig gobaith sydd i chi. Dyma'r unig gobaith chi yw'r Efengil am yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yn gyntaf yn edrych ar rhwystyr sydd i'r Efengil. Yn ail, gobaith Israel yn fwy manwl ac yn fer i orffen diweddglo ysgytwol, ac mae e'n ddiweddglo ysgytwol. Felly os ych chi wedi cwmpo off i gysgu, neu os ych chi wedi troi at eich ffonau symudol chi, neu wedi mynd i Facebook neu beth bynnag yw sydd yn digwydd yn yr oes yma, yna gwrandewch ar y diwedd o leiaf. O leia gwrandewch ar y diwedd. Dwi am i chi wrando ar y bit canol. Bit cynta, falle i roi cyd-destun i chi. Felly os ych chi eisiau switcho band pryd ni falle, dwi'n gobeithio newch chi wrando ar holl amser. Ond mae'r diwedd yn ysgytwol. O mae ei fi ta beth, falle ddaw e ddim drosto felly. Ond yn gyntaf, yr rhwystyr, yr Efengil, rhwystyr, ni'n darllen yma, Paul yn teithio tuag at Rhufain. Roedd yn cael ei osod yn y ddalfa. Credwch, allwch chi credu'r fath beth? Dyn mor ddiwiol ar apostol Paul yn cael ei osod yn y ddalfa. Adnod 16, eithir pan ddeithom i Rhufain, y cynwriad a roddes y carcharorion at ben capten y llu, eithir cenhadwyd i Paul aros wrtho ei hun gyda milwr oedd yn ei gadw ef. Felly mae'n cael ei osod mewn tŷ ar ben ei hun gyda milwr yn ei gofalu amdano. Ac mae wedi cael ei osod yn y sefyllfa yma oherwydd atgasedd yr Iddewon tuag ato, yng Nghynt. Adnod 17, a digwyddodd ar ôl tridiau alw o Paul ynghyd, felly mae dyddiau di mynd ar ôl fe setlo, mae di dod dros blinder y daith, ac ar ôl tridiau alw o Paul ynghyd yr rhai oedd bennaf o'r Iddewon. Mae di galw am yr Iddewon, yr arweinwyr crefyddol. Ac wedi iddynt yn fod ynghyd, efe ddywedodd wrthynt, ha wir frodyr, naw wneithym i ddim yn erbyn y bobl, na defodau y tadau, eto mi aroddwyd yn garcharor o Jerusalem i ddwylo Rhufeinwyr. Be mae'n dweud yw, dydw i ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Ac roedd yr
arweinwyr Iddewig yma yn Rhufain, doedden nhw ddim wedi clywed amdano fo, sydd yn dod yn amlwg nes ymlaen. Doedden nhw ddim yn gwybod am pwy oedd e na beth oedd e, wedi fallu clywed am y sect, ond ddim yn gwybod am Paul, ond nhw neb wedi dweud wrthyn nhw, felly maen nhw wir am clywed. Ond mae e'n dweud wrthyn nhw, dwi ddim eisiau nhw feddwl ei fod e wedi dweud unrhyw beth yn erbyn yr genedl Iddewig. Yr oedd e ddim wedi pregethu yn erbyn yr Iddewon, na'i traddodiadau nhw, na dim byd. Adnod 19. Yr rhai wedi darfod fy holi a fy nased fy ngollwng ymaith, am nad oedd dim achos angau ynof, eithir am fod yr Iddewon yn dywedyd yn erbyn hyn, mi a yrwyd i apelio at Gesar, nid fel petai gennyf beth i achwyn ar fy nghenedl. O, roedd Paul yn ofalus iawn. Nad yw yn parddio ei genedl ei hun, i'r Rhufeiniaid nac i'r Iddewon. Mae'n ofalus iawn, ond mae e'n gorfod dweud wrthyn nhw. Dwi wedi gorfod apelio i Gesar. Dwi wedi gorfod achos roedd fy mywyd mewn perygl. Ac roedd, mae yna bwrpas yn does. Doedd e ddim am fynd ar mater ymhellach, ond rhaid iddo fe. Nid oedd ei waith ar y ddeiar wedi gwblhau eto, ac felly, gwir ymateb yw, roedd yr Iddewon am ei waed e. Roedden nhw'n cysau popeth amdano. Ond yr efengil oedd raidd y cyfan, oherwydd yr hyn yr oedd e'n ei bregethu, yr oedd e wedi corddi'r Iddewon, roedden nhw yn ei gysau e. Ac felly mae yn ei galw nhw'n nghyd, ac mae eisiau nhw ddeall, dwi ddim wedi dweud dim byd yn erbyn yr Iddewon, ac mae oherwydd yr efengil yr ydwyf yn gaeth, ac roedd rhaid i mi apelio i Gesar. Wel, mae hyn dal yn wir heddi, ond yw e. Yma yna rhyw fath o atgasedd tuag at yr efengil. Adnod 22, ond yr ydym ni yn deisif cael clywed gennym ti beth yr ydwyd yn ei syniad o blegyd am y sect hon. Y mae yn hysbys i ni fod ym mhob man yn dywedyd yn ei herbyn. O, dyna beth oedd e fel pryd hynny. I'r apostol Paul, roedd y bobl yma wedi clywed am y sect, mae'n rhyfeddol i cael ei alw'n felly yn rhyw grŵp o bobl i pinnau'n cael ei ddefnyddio mwyn parddio y Cristnogion, neu yn cael ei ddefnyddio fel gair am grŵp o bobl, ond pa bynnag un yw e, mae'n warth yn diwe, i cael ei galw yn rhywbeth felly pan dyma yw y grefydd, yr unig crefydd, yr unig ffordd i'r nefoedd, dyma yw yr neges sydd yn llawn gwirionedd ac yn cael ei alw fel grŵp o bobl, sect, rhywbeth rhyfedd efallai, mae'n dibynnu sut ych chi'n dehongli'r gair. A mae'n anhygoel hefyd i feddwl, ym mhob man, mae yn hysbys i ni fod ym mhob man yn dywedyd yn ei herbyn. Pobl yn dweud pethau yn ei herbyn ym mhob man. Ond ydy hwnna'n rhywbeth tebyg i heddi, tybiwn ni, does dim gan lawer o bobl pethau da i ddweud am fan hyn, tybiwn ni. Os ydyn nhw hyd yn oed yn gwybod ein bod ni'n bodoli. A pan maen nhw'n dod i ddeall yr hyn sydd wedi cael ei bregethu, nad oes na dim byd yno sydd yn mynd i achosi i unrhyw un i ddweud, wel, dyw hwnna ddim yn feiblaidd. Mi fydd yn peri iddynt gorddi a mynd yn grac a troi yn erbyn. Ond ar yr un lefel, dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw e. Dim ond da gwnaeth Paul, nath Paul ddim drwg i neb. Na Spurgeon ddim drwg i neb. A meddyliwch am ei hanes ef, ar y holl atgasedd, fi o tuag ato fe. Allwch chi enwi unrhyw un o weision ffyddlon yr arglwydd. A'r atgasedd sydd wedi cael ei dangos tuag ato nhw. Ac eich chi'n meddwl, beth nath o bobl yma? Wnaethon nhw ddim byd yn erbyn neb. Dim ond pregethu gair Duw ac yn dangos trigaredd ac yn rhoi gobaith iddyn nhw o iachawdwriaeth a maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol a sut i fyw a sut i farw ac eto gyd. Beth sy'n yn digwydd? Mae e'n peri bobl troi yn eich erbyn chi. A dwi ddim yn neud synwyr ar un lefel. Ac eto roedd pobl allan am ei waed. Mi fydden nhw wedi laddu yn y fan ar lle. Ac felly roedd rhaid iddo apelio i Gesar. O, mae hwn wedi bod yn wir dros y canrifoedd. Ond nid yw'r mwyafrif ffyddlon wedi dioddef gwrthwynebiad, y mwyaf ffyddlon, mwyaf y gwrthwynebiad. O sawl capel dros y blynyddoedd sydd wedi profi hyn. Os oes na gapel ffyddlon yna i ni weddol sicr y byddant wedi profi rhyw ymosodiad neu gilydd.
Mae yna rai capeli yn does na sydd yn ymddangos fel eu bod nhw yn llwyddiannus ar y wyneb. Dydyn nhw ddim wedi bod yn ffyddlon i air Duw. Mae yna ryw efengil yn cael ei chyhoeddi o nid yr un beibledd yn llwyr. Mae'n rhywbeth cysurus iddo, mae'r addoliad yn ddeniadol i'r byd. Mae'r neges yn syml heb fawr o ddisgwyliadau ar y bobl. Ac yna efallai dim gwrthwynebiad. O, pobl yn dod, pobl yn mynd, does dim disgwyl arnyn nhw. Ond pan mae'r eglwys a gwas ar arglwydd yn ffyddlon ac yn pregethu gair Duw ac yn cyffwrdd â gwir broblem dyn, pan yn cyhoeddi yr unig ateb sydd yng ngair Duw o fe fydd yn gwynebu gwrthwynebiad. O, does dim byd newydd yn hynna, dos na. Dyna yw hanes y byd. Bydych chi'n edrych i unrhyw oes, mi fyddwn ni'n ffeindio byddai'r byd yn tystio i hyn. Mae gwrthwynebiad tuag at gweision ar arglwydd sydd wedi bod. A fe glywon ni hynny'n do yn y gynhadledd haf eleni. Ni'n clywed llawer am hyn. Clywed hanes un gweinidog yn do mewn ardal gyffredin iawn o America. A beth oedd yr hanes glywon ni? O was ffyddlon diymhongar. Os fyddwch chi wedi gwrdd â fe unrhyw adeg, bydych chi'n cwrdd â'i wraigau sydd yn ffyddlon, sydd yn addfwyn, ffyddlon ac yn selog i'r efengil. Bydych chi'n treulio 5 munud yn eu cwmni nhw, byddech chi ddim yn gallu peidio ond eu hoffi nhw. Bydde dim gair cas ydych chi ddweud am yr un ohonyn nhw. A be glywon ni o'r pwlpid yma yn ystod y gynhadledd haf oedd hanes ar ôl hanes o atgasedd pobl tuag atynt. Ond ni glywon ni am un peth, un llysieu'n anferth yn cael ei taflu trwy'r ffenest y tŷ a rhyw noson, a dychryn y wraig yn erchyll. Ond ni glwson ni hynny. Beth oedd yr hanesion glywon ni am yr hyn oedd wedi cael ei digwydd o fe. Allen ni roi sawl hanes fel magwraeth fel plentyn hefyd yn tyfu fyny yn y man. So atgasedd Cristnogion, nid y byd. Cristnogion tuag at gweision yr arglwydd. Pobl sydd yn honni fod yn Cristnogion. Y llythyrau cas, y negeseuon erchyll, y geiriau hyll, y colli tymer, y gweiddi. Dyma be mae gweision ar arglwydd yn ei ddioddef. Os gwrandewch chi ar y negeseuon gafon ni yn gynhadledd yr haf, a fe gewch chi sioc os nad ydych chi wedi clywed e. Dyma beth sydd yn digwydd, a dyma be gafodd Paul. Yr oedd pob un am pob man yn ei herbyn nhw. Ac eto gyd, dyn nhw'n gwneud dim byd o'i le, ond cyhoeddi gair Duw. Pam? Pam bod yn digwydd? Pam fod pobl yn troi yn erbyn eglwysi ffyddlon a gweision yr arglwydd? Pam ei fod yn digwydd? Dyma pam. Gwraidd y broblem yw gelyniaeth dyn tuag at Dduw. Pechod yw y broblem. Ac y mae dyn mewn tywyllwch, ac y mae dyn yn cysau y goleuni, ac y mae'r goleuni yn brifo'r enaid. A mae'r goleuni yn goleio ei fywyd brwnt ef. Ac felly y mae'r byd yn anghyffyrddus yng nghwmni'r saint, yng nghwmni'r efengil, yng nghwmni gweision yr arglwydd. A beth sydd yn digwydd? Mae yna atgasedd yn dod tuag at y gwirionedd, mae yna atgasedd yn dod tuag at gweision yr arglwydd. Dyma pam roedd Paul yn y ddalfa, oherwydd Gobaith Israel, oherwydd yr efengil. Dyna pam i ni'n cael llythyrau erchyll yn cael ei ysgrifennu ni, a pobl yn gadael ac yn cyhuddo bob math o bethau. Dyna pam y ffrwythau a llysiau'n cael ei taflu trwy ffynesi gweision yr arglwydd. Dyma pam y pobl yn codi tymer y gweision yr arglwydd. Dyma pam y pobl yn codi fyny ac yn cael drws yn glep ac yn colli tymer gyda'r neges y bregeddwr. Pam? Maen nhw wedi cael eu cyffwrdd gan yr efengil ac mae e'n brifo. Ac mae e'n ei dwysbigo nhw. Ac mae'n ei corddi nhw, ac mae'n agasineb tuag at hyn. A beth sydd yn digwydd? Mae balchder dyn yn dweud, ac yn dweud, dwi ddim yn mynd i dderbyn hyn. Ac mae'n troi yn erbyn. Dyna pam roedd Paul yn y ddalfa. Roedd yr Iddewon yn ei gasau am ei waed roedden nhw am ei ladd A dyna pam y mae gweision yr arglwydd yn dioddef heddi ac wedi dioddef dros y canrifoedd. 1 Corinthiad 1:23. Eithir ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groeshoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Mae'r byd yn edrych arno ni fel ffyliaid ac yn dramgwydd ac yma nhw yn ein casau ni. Ac felly dwi ddim yn dod fel sioc nag yw e. Mae dal yn brifo.
Mae e dal yn peri digalondid oherwydd dyw e ddim yn rhywbeth naturiol. Dyw person ddim yn hoffi hynny, ond dyw e ddim yn dod fel sioc. Dyw e ddim yn dod fel sioc. Mae e'n rhywbeth i ni'n gorfod ei ddisgwyl. Wel, gadewch i ni symud ymlaen i gobaith Israel am yr achos hwn. Gan hynny y gelwais amdano chwi i'ch gweled ac i ymddiddan â chwi pam canis o achos gobaith Israel ymrhwymwyd i ar gadwyn hon. Dwi wedi cael fy rhwymo ar gadwyn. Siwr o fod i'r milwr o drws nesaf fe. Roedd yn mynd rownd y tŷ siwr o fod, falle ynghlwm i'w gilydd. Paul, beth oedd e'n mynd i wneud? Bydde fe ddim wedi'i rhedeg i ffwrdd. Mi fydde wedi aros na. Neu'n gaeth i'w di, beth bynnag mynd i olygu, os ta'r rhwymau go iawn ydyn nhw, neu yn y tŷ, neu beth bynnag. Ond yr oedd yna oherwydd gobaith Israel. Dyna sydd wrth raidd popeth. Dyma sydd yn peri yr atgasedd canes o achos gobaith Israel ymrhwymwyd i ar gadwyn hon. Dyma sydd yn achosi dynion i beryglu bywydau. Dyma sydd yn llenwi holl feddwl y saint, y Cristion. Mae'r Cristion am fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Os ych chi wedi dod yn Cristion, mi fyddwch chi nawr yn byw i'ch pwrpas eich creuwyd chi. Pwrpas eich creadigedd chi yw ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly dyna beth yw ein pwrpas ni. A fe chwiliodd Paul am gyfle i gyhoeddi'r Efengil unwaith eto. Falle ddim yn gwybod faint mwy o amser byddai ganddo, ac oedd e'n teimlo, dwi am un cyfle arall i gyhoeddi'r Efengil. Ac felly beth nath e? Fe nath e wahodd arweinyddion i ddewig i'w di, lle yr oedd yn gaeth. Roedd am ddweud wrthynt pam yr oedd e yno, yr oedd e eisiau esbonio iddyn nhw yr Efengil, oedd e'n gweld bod yna gyfle, roedd am dweud wrthyn nhw, dydw i ddim yn eich erbyn chi fel cenedl, i ddweud y gwir, dwi yn pregethu'r traddodiadau, bod Crist wedi cyflawni nhw, ac felly dwi ddim yn erbyn dim o'i traddodiadau nhw, mae'n dweud, dwi yn pregethu'r Hen Testament, roedd e eisiau esbonio iddyn nhw, dwi'n mynd dweud dim byd yn erbyn y genedl o gwbl, ond wrth gwrs i ni'n gwybod pan mae Paul di galw nhw at ei dife, roedd e'n gyfle arall iddo fe pregethu'r Efengil. A dyma yw gobaith Israel. Dyna i chi gyfle, adnod 21, ystyriwch hwn, a hwythau a ddywedasan wrtho, ni dderbyniasom ni lythyrau o Judea yn dy gylch di, ac ni fynegodd ac ni lefarodd neb o'r brodyr a ddaeth oddi yno, ddim drwg amdana ti. Doedd neb wedi dweud dim byd cas amdano fe. Doedd neb wedi dweud dim. Falle bod yna wir, siwr o fod i fod yn wir. Ond yr ydym ni yn deisif cael clywed gen i ti beth yr ydw tynnu syniad o blegyd, be maen nhw wedi clywed, o blegyd am y sect hon, y mae yn hysbys i ni fod ym mhob man yn dywedyd yn ei herbyn, ac wedi iddynt nodi diwrnod iddo, llawer a ddaeth ato ef i'w leti, i'r rhai y tystiolaethodd ac yr eglurodd e fe deyrnas Dduw, gan gynghori iddynt y pethau am yr Iesu allan o gyfraith Moses a'r proffwydi o'r bore hyd yr hwyr. Dyna i chi oedfa. Dwi am i chi am eiliad bach ddychmygu yr oedfa hon. Diwrnod cyfan. Lle bydd yr rhai yn chi'n meddwl, dyna erchill. Diwrnod cyfan. Diwrnod cyfan yn egluro i'r bobl yma. Dychmygwch y fath gyfle llawer a ddaeth ato ef i'w leti. Na fydden ni'n cael gweld dyddiau felly eto. Na fydden ni'n gallu gweld e. I weld y lle mae'n llawn o bobl yn dod i geisio. Na fydden hoedfaon a llawer yn dod ac yn llenwi'r lle, yn llenwi'r capel. Ydyn ni'n credu bod yna'n bosib bod yna'n gweddi ni? Na fydden ni'n cael rhywbeth felly. Roedd Paul wedi gwahodd rhain ac fe ddeithon nhw. Na fydden yna bobl yn dod i'r oedfa. Ac os trwy ras Duw y cawn weld y fath beth, byddwn ni'n gweddio cawn yr un nerth ac y gafodd Paul i gyhoeddi'r newyddion da am y gobaith yma, y gobaith sicr. Dyna i chi oedfa hir, dyna chi ddiwrnod. Roedd am ddangos yn eglur iddynt, mae yr un y dilynodd ef, yr un yr oedd yn barod cael ei garcharu drosto. Dyma pam mae'r cadwyni mae arno fe, dyma pam yn gaeth i'w leti i'w di fe, dyma pam dwi yma, mae yna filwr gyda fi yn fy ngwarchod i, oherwydd hwn.
Yr arglwydd Iesu Grist, yr un cyfrod pob peth yn dom, yn golled er ei fwyn. Dyma'r un, mae Paul yn dweud, dwi wedi cyfri popeth yn golled, dwi wedi troi cefn ar bopeth. Mi roeddwn ni yn un o'r Iddewon, yn rhan o'r sec Phariseaid, mi roeddwn ni'n rhan o'r rai fwyaf llym o'r Phariseaid, ond dwi wedi troi cefn ar y cyfan, dwi wedi troi cefn ar fy mhoblogrwydd i, ar fy enwogrwydd i, ar fy safle yn fewn cymdeithas, dwi wedi cyfri'r cyfan yn dom. Y rheswm am hyn yw'r arglwydd Iesu Grist, ac mae'n dweud wrthyn nhw hwn, yr un dwi'n pregethu amdano, yw y Meseia. Roedd am iddynt deall, nad oedd cwestiwn, mae Crist oedd yr un yr oeddent yn ei ddisgwyl, ac mae'r Iddewon dal yn ei ddisgwyl. Mae'n anhygol yn diwedd. Mae'r Iddewon dal yn disgwyl am y Meseia. Oedd y Meseia wedi dod, mae Paul yn dweud, 2000 o flynyddoedd. Mae wedi cyflawni'r holl proffwydoliaethau. Does dim proffwydoliaeth ar ôl, gellir dweud, o ddyfodiad Crist. Mae e wedi cyflawni'r cyfan i'r lythyren, i'r eiliad, i'r fan, i'r lle, yr holl amgylchiadau. Mae Crist wedi cyflawni'r cyfan. Mae e'n amhosibl iddo fe fod yn unrhyw un arall. Ni all y Meseia fod yn unrhyw un arall, ond yr arglwydd Iesu Grist. Mi fydda Paul yn gwybod hyn, ac mi fe'n galw'r Iddewon, yr arweinyddion, yr holl bobl pwysig yma, yn dod i'w di ac yn llenwi'r tŷ, ac mae'n dweud wrthyn nhw, Iesu Grist yw y Meseia. Ac mae'n dweud hyn, y tystiolaethodd ac yr eglurodd y fe deyrnas ddiw, gan gynghori iddynt y pethau am yr Iesu, allan o gyfraith Moses, a'r proffwydi o'r bore hyd yr hwyr. Felly mi fydda wedi mynd trwy'r proffwydolaethau. Mi fydda fe siwr fod i dechrau'n Genesis. A mi fydda wedi mynd i pennod 3 adnod 15. A mi fydda wedi dweud reit ar ddechrau'r byd, fe pwyntiwyd at Grist, fe fydd yn dod ac yn marw trostom ni. Yno yn dechrau'r Hen Testament, ac yna mi fydda'n mynd trwy Moses ac Abraham, a fydda'n mynd trwy Jeremia ac Esea'r holl proffwydi, ac yn y grandewch ar hwn, sut all hwn fod yn sôn am unrhyw un arall? Mi fydda wedi gallu mynd trwy'r holl enwau'r holl adnodau, a dweud, does dim cwestiwn. Roedd yr Iddewon yn gwybod i Hen Testament. Ac mi fydda wedi dweud wrthyn nhw, chi'n gwybod beth, gwireddwyd pob un ohonynt yng Nghrist. Does dim amheuaeth. Ac felly mi gymerodd e bob cyfle gafodd e yn ystod y diwrnod hwnnw, yn esbonio i'r rhain, yr un y croeshoeliant, yr un bu farw ar y groes, oedd yr un yr oeddent yn ei ddisgwyl, ac dal i ddisgwyl. Mae'r Meseia wedi dod. Crist Iesu yw e. Dwi'n mynd ôl i'r cwestiwn, pam ydyn ni'n cynnal oedfa bob pnawn Sul? Pam i ni'n pregethu yr un neges bob prynhawn Sul? Pam i ni'n pregethu neges efengylaidd, yn dweud wrth bobl sut i ddod yn Gristion bob dydd Sul. A dwi hwnna ddim yn digwydd mewn eglwysi efengyledd dim mwy, a dyna i chi dor calon. Dyna i chi bechod erchyll ar ran yr eglwys. Nad yw'r eglwys heddiw yn credu mewn pregethu'r efengyl yn blwmp ac yn blaen. Pam i ni'n pregethu fel hyn? Gan mae y neges yma yw yr unig gobaith sydd gan ddyn. Does dim gobaith arall gan ddyn. Does dim ateb arall gan ddyn. Yma cawn glywed am ein problem o bechod. Mae'n rhaid i ni ddweud wrthych chi am bechod. Mae dyma yw eich problem chi. Yma cawn glywed am ddarpariaeth Duw ar ein cyfer ni, ei fod ef wedi trefnu ffordd iachawdwriaeth. Dyma pam i ni'n pregethu bob dydd Sul. Dyma'r neges, yr un neges bob dydd Sul, adnodau gwahanol, straeon gwahanol, amgylchiadau gwahanol, ond yr un fydd y neges. Does dim crefydd arall sydd yn cynnig yr atebion mae'r Beibl yn ei gynnig. Does dim un gwyddonwr yn cynnig atebion i chi, ond dwlu yr unig beth ni'n clywed gan nhw mwyafrif, glywon ni ddoed o diwrnod gafon ni darlithoedd ar greadigaeth, a clywed yr amcaniaethau yma, mae gwyddonwyr yn dweud sydd yn ffaith. Ond does dim un ohonyn nhw'n ffeithiau. Ond maen nhw'n honni bod nhw'n ffeithiau.
Ond dydyn nhw ddim yn gallu cynnig ateb i chi na chysur. Ond yma, cawn glywed y cyfan sydd yn angenrheidiol. Anfonodd Duw ei fab, Iesu Grist, i ddelio a'n cyflwr, cyflawnodd y ddeddf yn ein lle, bu farw Crist ar y groes yn ein lle, cymerodd ar y groes ein cosb ni, roedd i gofaint y tad tuag at bechod, rhaid oedd i Dduw cyfiawn gosbi pechod, a be mae'n neud? Mae Ef yn hoelio ei fab ei hun i'r groes. O, gafodd y dynion gwthio'r hoelio mewn, ond pwy roddodd y mab ar y groes? Ond y tad roddodd y mab ar y groes, y tad tywallodd ei ddigofaint ar ei fab ei hun ar y groes, y tad sydd yn cosbi holl golledigaeth, tragwyddoldeb, uffern llwyr ei bobl ar ei fab ei hun. Mae Iesu Grist yno ar y groes yn cymeryd y gosb am ei holl blant. Ac yna, yn yr atgyfodiad, beth i ni'n gweld? I ni'n gweld fyna pa mor sicr yw ein gobaith ni. Dyna pam, petai dim atgyfodiad, byddwch chi ddim yn defnyddio gobaith Israel. Bydde ddim gobaith o gwbl. Ond ar y trydydd dydd, pan atgyfododd Iesu Grist yn fyw o'r bedd, fe ddangosodd eich i sicrwydd ein gobaith ni. Yno concrodd Satan a phechod y bedd a marwolaeth, concrodd y cyfan. Dyna i chi fuddugoliaeth, dyna i chi obaith. Oes unrhyw crefydd arall yn gallu cynnig y fath gobaith i chi? Oes unrhyw wleidydd yn gallu cynnig y fath gobaith i chi? Oes unrhyw wyddonwr yn gallu cynnig y fath gobaith i chi? Nag oes. Iesu Grist sy'n cynnig y cyfan i chi. Mae Iesu Grist wedi concro'r bedd, wedi concro Satan, wedi concro pechod. Cymerodd e'r gosb yn llwyr ar ei hun ar y groes. Dychmygwch yr oedfa yn y tŷ, yn llety Paul am y rhai blynyddoedd hynny ar ddiwedd ei fywyd. Dychmygwch yr milwr oedd wedi ei gaethiwo gyda fe, yn gwrando ar pob un gair ac yn meddwl dyna i chi gariad sydd yn dod o geg y dyn yma. A dychmygwch y presenoldeb, does dim cwestiwn nag oes. Ni'n sôn am gyfnod arbennig iawn yn hanes yr eglwys, mi fydde presenoldeb Duw wedi bod yn real iawn. Ac rhaid gofyn, a wnaethon nhw'r mwyaf o'r cyfle. Rhaid gofyn i chi sydd yma, ydych chi yn gwneud y mwyaf o'ch cyfle chi? Mae yna rai sydd wedi bod, mewn does, sydd heb wneud y mwyaf o'i cyfle nhw. Dyna i chi golledigaeth fydd iddyn nhw. Mae'n anodd meddwl am y peth. Mae gwraeth yn cael clywed neges Crist ac wedi troi cefn. Dychmygwch yr rhai oedd yn hi Paul. Dychmygwch rheini, mae llawer o'r rheini yn rhagwyddoldeb nawr yn dydyn nhw. Ac mi fydden nhw'n cofio pob un gair ddywedodd Paul. Ac fe wrthodon nhw. Wel, i orffen. Diweddglo ysgytwol. Wel, mi fydden ni yn ddiolchgar iawn am ganlyniad fel yr un gafodd Paul, adnod 24. A rhai a gredasant i'r pethau a ddywedasant, a rhai ni chredasant. Yn anffodus, i ni'n byw mewn oes lle mae'r ail rhan yn fwy na'r rhan gyntaf. A rhai a gredasant i'r pethau a ddywedasant. O, dyna hyfryd. Ar ôl diwrnod cyfan o dystio am ei waredwr, ac mae Ef oedd gobaith Israel, gobaith yr holl fyd, ac mae Ef oedd y Meseia wrth i rai droi. Dychmygwch y sefyllfa, tŷ yn llawn o bobl. Mae'n anodd dychmygu sut fath o dŷ fydde fe, mae'n rhaid chi fynd ôl 2000 o flynyddoedd i feddwl am y tŷ. Siwr fod yn adeilad a to fflat iddo fe, siwr fod tybini. Mi fydd yna falle rhyw fath o ffenestr yna, fydd drws pina bod yna ffenestr ochr arall, dwi ddim yn gwybod pa mor fawr fydde fe, ond roedd yn llawn, roedd yna lawer yno. Felly rhaid oedd yn dioweddol o faint, roedd yna lawer yno. Ac wrth i'r oedfa ddod i ben, ac wrth i rai droi a mynd allan trwy'r drws, fel fi'n rhai o'ch chi'n nes ymlaen. Fi'n rhai o'ch chi'n neud yr union rhywun peth ar ei ddewon yma. Fe fyddwch chi'n mynd mas trwy drysau yn y cefn yna. A mi fyddwch chi'n mynd mas, a fyddwch chi'n troi cefn ar y capel, a fe fyddwch chi'n gwrthod credu. Dyna be fi'n rhai o'ch chi'n neud. Yr holl dystiolaeth, yr holl brawf diamheol,
Does dim cwestiwn bod yna Dduw. Does dim cwestiwn mae Iesu Grist yw ei fab e. Does dim cwestiwn mae fe yw'r Meseia. Does dim cwestiwn mae Duw sydd wedi creu y byd. Does dim cwestiwn yma pethau yma. Dwi'n ma'n dallu neb llwyr sydd yn peri fod pobl methu weld e. Ac yma i chi wedi cael yr holl dystiolaeth, sil ar ôl sil, yr efengil yn cael ei ffregethu, tro ar ôl tro, wythnos ar ôl wythnos. Ac yma gafodd Paul y cyfle. Ac mae'r diwrnod yn dod i ben ac maen nhw'n mynd allan trwy'r drws. A mae hwn yn hyfryd. Grandewch ar hwn. Fe roddodd Paul un her fach arall. Lle chi jyst dychmygu fe, jyst un pwt bach arall, jyst cyn i chi fynd. Un gair cyn i chi fynd. Achos mae'r gair ola yna'n gallu cyfri tipyn diwe. Mae'n gallu gweithio drwg am y llaeth pan i chi'n mynd cael y gair olaf, ond pa mae wedi cael ei rhoi gan Dduw, mae cael y gair olaf yn beth bach da. Gwrandewch beth wedodd Paul. Ac a hwy adnod 25. Ac a hwy yn anghytun a'i gilydd, maen nhw'n barod yn cwryla, hwy a yma dawsant, wedi i Paul ddywedyd un gair. Un gair fach arall cyn i chi fynd. Trwy'r drws. Mae da y llefarodd yr ysbryd glân trwy Eseias y proffwyd wrth ein tadau ni. Wrth iddynt dechrau symud i at y drws, dywedodd un gair olaf wrthynt, a dyna gair i ffarwelio, a dyna her i chi. A dyma ddywedwn ni heddi hefyd. Chi sydd eto'n gwrthod. Chi yma sydd ddim wedi gwrando eto prynhawn sil arall. Mi fydd na rai yma, fydd na. Ni'n gwybod hynny. Dwi ddim o reidrwydd yn digwydd, ond mae eisiau o fod yn digwydd. Fe fydd na rai yma sydd ddim wedi gwrando sil arall ar unrhyw air. Fi ddim clem gyda chi beth oedd y neges heddi. Fyddwch chi ddim yn gallu dweud oedd neb unrhyw ran o'r oedfa. Dyna beth sydd yn digwydd yn wir i gyda'r llawer. Chi sydd wedi falle bod yn cynllunio eich wythnos yn ystod yr oedfa, chi wedi bod yn meddwl, be na i heno me, be na i swper heno me, ar ôl y cwr, be na i, wedyn ar ôl mynd gatre, be na i frecos bore fori, ac yna fe na i hwn fori, ac yna fe, erbyn diwedd y dydd fe newn ni hwn, ac yna fe newn ni wylio hwn ar y teledu nos fori, ac yna ar ôl dydd mawrth, falle di mercher na'n hwn. Ond dyna be mae'r rhai yn meddwl yn ystod yr oedfa. Wel, i chi, gwrandewch ar yr her roddodd Paul i'r Iddewon. Gan iddynt hwy wneud yr un peth a chi efallai i rhyw bwynt, achos dyma be wnaethon nhw, fe wrthodon nhw gredu y dystiolaeth. Fe wrthodon nhw. Fe ddwedon nhw, dydw i ddim yn mynd i gredu neges yr efengil. Dwi'n mynd i wrando, a dwi ddim yn mynd i gredu fe, achos dwi ddim eisiau dim byd i newid fy mywyd i. Ac fe ddyfynodd yr hyn oedd yn gyfarwydd iddynt, roedden nhw'n gwybod beth oedd yn mynd i ddweud, ond yn gwedi clywed am yr hyn oedd yn mynd i ddweud, fe ddyfynodd e'r proffwyd Eseia, adnod 26, a dyma beth mae'n dweud wrthyn nhw, wrth iddyn nhw fynd, ac wrth i chi fynd mas i'r drws, dyma chi her i chi. Gan ddywedyd, dos at y bobl yma a dywed, yn clywed y clywch, ac ni ddeallwch. Ac yn gweled, gwelwch, ac ni chanfyddwch. O fi rai nhw chi'n gallu ateb y cwestiynau yn ddigon da, ond ydych chi ddim yn deall. Fyddwch chi wedi clywed pethau, falle'n gallu trafod pethau, ond chi ddim erioed wedi clywed. Canis brasawyd calon y bobl hyn, a thrwm y clywsant a'i clistiau, a'i llygaid a geiasant, rhag iddynt weled a'i llygaid, a chlywed a'i clistiau, a deall ar galon, a dychwelyd, ac i mi ei hachau hwynt. Dywed wrthynt mae cynlyniad ei gwrthodiad i gredu byddai cael ei selio yn ei anghrediniaeth. Mae hwnna'n frawychus. Gai jyst dweud wrthoch chi sydd fan hyn heddi, chi sydd yn ifanc, chi sydd yn hŷn, sydd yn gwrthod sil ar ôl sil i gredu. Peidiwch â meddwl mae chwarae bach yw e. Peidiwch â meddwl fe gewch chi ddod yn ôl ryw ddydd. Mae'r rhai sydd wedi bod yma, ni'n gweddio ryw ddydd a bydd Duw ddim wedi troi ffwrdd ohonynt yn llwyr. Ac nad ydynt wedi cael ei gwrthod yn llwyr gan Dduw, bod nhw wedi gwrthod, mae Duw yn hir am aros. Ond mae yna bwynt, mae yna linell, pan mae pobl wedi cael cyfle ar ôl cyfle i glywed yr efengil. Fe fi Duw yn dweud, digon yw digon. Ac yna, wrth i chi ddweud, dydw i ddim eisiau credu. Yna mae Duw yn dweud, dwi'n cyhoeddi ac yn selio eich anghrediniaeth, ac ni chewch chi byth credu to. Nawr, mae hwnna'n frawychus.
Ni chewch chi gredu byth. Fyddwch chi byth eisiau, fyddwch chi mor galed, fyddwch chi wedi gwrthod, ac mae'r sel yn dragwyddol, ac fe fyddwch chi'n camu dragwyddoldeb, ac fe fyddwch chi'n gwynebu tragwyddoldeb, ac fyddwch chi'n gwybod, does dim gobaith i mi, ac mae'n gwbl heiddiannol. Pam fe wrthodwch chi dro ar ôl tro? Anfonwyd Eseia i wneud cyflwr y sawl na fyny'r gwella i fod yn waith. Seliwyd hwy yn ei caledwch ac angryduniaeth. O, byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus. Chi sydd yn meddwl bod y byd yn llawn teganau a phleserau rhyfeddol. O, i chi'n freintiedig. Nid i cael gwrando na fi'n pregethu o'r reidrwydd. I chi'n freintiedig i cael clywed yr efengil. Ond wrth ei wrthod dro ar ôl tro, rydych chi mewn perygl o gael eich selio yn eich caledwch. O, mae yna rai o sil i sil sydd yn cael llygaid ac yn gorchuddio eu clustiau, ei hun. Dydych chi ddim am glywed, rhag ofn. O, mae yna rybydd olaf i orffen, adnod 28. Bydded hysbys i chwi gan hynny, anfon iachawdwriaeth Duw at y cenhedloedd, a hwy a randawant. Ac wedi ddod o wedyd hyn yma dawodd yr Iddewon a chandyn dadl mawr yn ei plith. Dyna i chi eiriau, bydded hysbys i chi yma hefyd. Fe all Duw gau y drws ar eich cyfleoedd chi o ymateb i wair. Fel yma, fe all eraill gymryd eich lle chi. Rhybuddiwyd yr Iddewon y byddai'r cenhedloedd yn gwrando ar Dduw a'i dderbyn. Fe ddwedodd Paul, fe ddwedodd wrth iddyn nhw droi, byddai'r hysbys i chwi gan hynny, anfon iachawdwriaeth Duw at y cenhedloedd te, a hwy ar randawant, fydden nhw'n gwrando. Dyma i chi cyfle, mae'r cyfle wedi cael ei roed i chi. Ond nid yw'n anher i chi yma heddi. Mae'r cyfle wedi cael ei roed i chi. Mae wedi cael ei roed i chi heddi, ac wythnos diwetha a bore yma, a heno Duw os Duw a'i mynd. Ac yna, beth i ni'n dweud yma yn ôl gair Duw? Mae Duw wedi rhoi cyfle arall i chi. Ond fe ddaw dydd pan na gewch chi gyfle. Ac fe fydd na rhywun arall yn eistedd yn yr union yr un sedd â chi. Ac fe gewn nhw gyfle. Ac fe fyddan nhw'n credu. Ac fyddan nhw'n mwynhau bendithion yr efengil holl ddyddiau ei bywyd ac yna'n cael camu dragwyddoldeb a cael bod gyda'i gwaredwr. Dyna'r gwahaniaeth. Felly beth yw'r cyngor? Y cyngor yw gwrandewch a chredwch. Dyna beth oedd Paul yn dweud wrth rhain, dyna beth heriodd enw wrth iddyn nhw gamu allan. O, ni'n gweld hyn bob sil yn dydyn ni. Ni'n gweld, falle nid trwy dros yna ar ôl ein hoedfa ni, ond falle trwy dros yma, syth ar ôl i'r bregaeth i orffen. I chi'n gwneud penderfyniad, dydw i ddim yn credu. Dyna'r penderfyniad. Dwi ddim yn mynd i gredu. Dwi'n mynd i fynd yn ôl at y byd. Dwi'n mynd i fynd yn ôl at fy mhechod. Ac dwi'n gwrthod credu gai jyst eich rhybuddio chi, falle mai dyma fydd y tro olaf y clywch chi neges yr efengil. Falle gewch chi fyw hanner canrif arall, falle mwy. Ond efallai dyma'r tro olaf y cewch chi'r gwahoddiad gan Grist i ymateb ac edifyrhau a chredu. Mae'n bosib. Mae'n bosib, dyma oedd y neges fan hyn, wrth i'r Iddewon gamu allan, fe ddwedodd Paul wrthyn, fe ddwedodd Eseia, fe ddwedodd wrthyn nhw, byddwch chi ofalus. Byddwch chi ofalus, nid eich lle chi yw dewis. Peidiwch chi a troi rownd at Duw a dweud, fe gydoi'r nôl at y tŷ am 20 mlynedd. Mae yna bwynt yn dod pan y cewch chi'ch selio yn eich caledwch a'ch anghrediniaeth. Ond neges yr efengil, bob tro, dyma beth oedd neges Paul hefyd yn dweud, i ni wedi rhoi y gobaith i chi. Mae gobaith, mae yna rybydd, ond mae yna obaith. Y gobaith yw hyn, os dewch chi heddi tra bod cyfle, trai fod yn agos, trai fod e gerllaw, beth mae'n neud, mae'n ymateb. Oedi'r gair Duw yn dweud wrthyn ni'r sawl a ddaw at a fi, nes bwrw a fe falle'n byth, y sawl a ddaw at Grist, ni fydd yn cael ei droi ffwrdd, does dim un enaid erioed wedi troi at Iesu Grist a gofyn am faddeuant sydd wedi cael ei wrthod, does dim un erioed wedi.
Dim un erioed yn hanes y byd, chi sydd yn dweud eich bod chi wedi dod at Grist, a'i fod wedi'ch gwrthod chi, i chi'n dweud celwydd neu ddim yn deall. A fe ddwedes i yr union yr un peth am sawl blwyddyn. Ond chi'n gwybod beth o'n i'n gallu dweud? Doeddwn ni erioed wedi dod. Ond yr eiliad i chi'n dod at Grist, gyda'ch holl galon, ni fydd yn eich troi chi ffwrdd. Dyna'r gobaith. Mae'n obaith sicr. Mae wedi addo maddau. Mae wedi addo roi heddwch cydwybod. Mae wedi addo roi bywyd tregwyddol. Mae ddeiant pechodau. Mae wedi addo rhoi'r holl fendithion yma i chi. Felly'r cyngor yw trowch ato. Dyma'r achos. Dyma pam ni'n dod i capel. Pam byddwn ni eisiau pregethu rhywbeth arall? Sut i fod yn neis a sut i rannu arian. Wel, dweud o hwnna, dysgwn i'r peth yna, rhywle arall falle. Falle newn ni gyhoeddi fe mewn ambell i breget. Ond prif neges capel, prif pwrpas capel, yw i gyhoeddi'r gobaith yr enaid yn Iesu Grist. Bod modd cael bywyd tregwyddol. Am yr achos hwn, gan hynny y gelwais amdano chwi i'ch gweled ac i ymddiddan â chwi. Pam? Canis o achos gobaith Israel. Ym rhwymwyd i a'r gadwyn hon. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, am dy drigaredd ac yn diolch am gobaith Israel. I ni'n diolch bod na obaith a i fod yn obaith gadarn. O Dduw, i ni'n gweddio bydd na rai yn troi, nid i ffwrdd, nid yn mynd allan o'r adeilad ac yn gwrthod credu. Ond y byddant yn gwrando, yn credu, yn edifarhau. Ac o Dduw, y bydd heddwch yr efengil yn cael ei rhoi iddynt. O Dduw, trigarhaw wrthym, teir dim plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 589. 589 rwy'n dygaru a ddfwyn Iesu uwch pob geiriau i'w ddod i maes. I'w dygariad, i'w dyheddwch, i'w danfeidrol ddwyfol ras. 589 gewn ni sefyll i'w chanu. Amen.
A nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.